Во имя Господне, пред святою Твоею иконою, Владычице, молящиися исцелении сподобляются, веры истины яко знание приемлют, и агарянская нашествия отражают. Тем же и нам, Тебе припадающим, грехов оставления испроси, помыслами благочестия сердца наша просвети, и к Сыну Твоему молитву вознеси о спасении душ наших. Хресний хід, Свято-Успенська Почаївська лавра. Після служби. О, молодец. Игорь нашёл себе, что? Работа. Семейные конфликты. Потому что работа такая. Я тоже. Да, правило. Правило веры, образ кротости, воздержание учителя явить я стаду Твоему, яже вещь истина, сего ради вся жалость и смирение высокая, нищета богатая, отче священноначальниче Николае, моли Христа Бога спастися душам нашим. Благословен еси, Христе Боже наш, Иже премудрый лицеприимства и Духа Святаго, и Тебе уловлем вселенную, Человеколюбче, слава Тебе. Радуйся, радосте наша, покрый нас от всякого зла честным Твоим омофором. Радуйся, радосте наша, покрый нас от всякого зла честным Твоим омофором. Радуйся, радосте наша, честным Твоим омофором. Рождестве, детство сохранила еси, воспе и миром оставила еси, Богородице, представилася еси животу Мати сущи живота, и молитвами Твоими избавляющи от смерти души наша. Многострадальнаго долготерпению, Крестителю воздержанию уподобляяся, Божественныя же ревности обоих приобщаяся, Эхимена достойно прияти сподобился еси, истинныя веры был еси проповедник безбоязнен, темже монахов множество ко Христу приведший, и вся люди православии утвердил еси. Иове, преподобный отче наш, молись спастися нашим. Вона так стала їсти. Явился еси истинныя веры столп, евангельщих заповедей ревнитель, гордыни обличения смиренным же предстатель, научении, темже ублажающим грехов отпущение испроси, и обитель Твою невредимо сохрани. Иове, отче наш, многострадальному подобный. достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, спаси, Господи. Спаси, Господи, всіх. Браті і сестри, спаси, Господи. Вибило, інтернет пропав. Написали ви, що пропав зв'язок. Прийшлось по-новому зайти на ефір. Спаси, Господи, хто долучився. Пройшли ми хресним ходом. Бачите, небагато, 10 хвилин, хресний хід. Помолилися, покропили водичкою святою, попросили заступництва Господа, Божої Матері. Всіх вітаю з святою неділею. Пам'ятаємо, продовжується Петрів піст, ще буде тривати майже 2 тижні, до 12 липня вже завершується. На цьому тижні праздників немає. Вже аж на другий понеділок буде Різдво Івана Хрестителя. Це Почаївська лавра. Спаси, Господи, бачите, ще дзвони не б'ють, бо зараз закінчується хресний хід, будуть читати ще молитву, єктинія, молитва. І все. Був дощик у нас сьогодні моментами. Ось такий Успенський собор. Спаси, Господи, браті і сестри, всіх ще раз з неділею святою. Спаси, Господи, за вашу підтримку, лайки, вподобайки. З вами був чтець Анатолій, Свято-Успенська Почаївська лавра. Спаси всіх, Господи. Сьогодні кафізми не буде. Спаси, Господи. Ввечері сьогодні має бути акафіст біля стопи Божої Матері. Якщо Господь мені дозволить, то буду. Якщо ні, то тоді заходьте на офіційний сайт Свято-Успенська Почаївська лавра приблизно 18:30.